Coronilla de la Divina Misericordia. Aquí estoy ante ti y en tu presencia me postro, Señor. Te quiero adorar, tu nombre exaltar y mi corazón sediento preciso entregar. Ya no puedo más si no te tengo, Señor. Eres mi refugio y mi salvación. Llena mi corazón, cubre con tu amor toda mi vida y todo mi ser. Transfórmame, haz lo que quieras de mí, yo me rindo a ti. Aquí estoy ante ti y en tu presencia me postro, Señor. Te quiero adorar, tu nombre exaltar y mi corazón sediento preciso entregar. Ya no puedo más si no te tengo, Señor. Eres mi refugio y mi salvación. Llena mi corazón, cubre con tu amor toda mi vida y todo mi ser. Transfórmame, haz lo que quieras de mí, yo me rindo a ti. Bendito, alabado y adorado sea Jesús en el Santísimo Sacramento del altar. Sea para siempre bendito, alabado y adorado. Mi Jesús sacramentado, mi dulce amor y mi consuelo. ¿Quién te amará tanto que de amor por ti muriera? Qué fácil es orar, qué fácil es rezar, teniendo a Jesús tan cerca. Qué fácil es dirigirnos a ti, Señor, si reconocemos que estás vivo y presente en la Eucaristía. Qué fácil es dirigirte palabras hermosas, porque tú mismo las inspiras. Qué fácil es entregarte nuestra vida y nuestras dificultades, porque sabemos que tú eres grande y que tu amor siempre tiene una respuesta. Qué fácil, Señor, qué fácil es estar a tus pies. A veces, por los afanes de nuestro día, podemos pasar por alto momentos como este. Momentos de paz, momentos de amor, momentos de entregar y recibir. Pero en esta tarde, en este momento, hemos querido venir aquí para estar delante de ti y descubrir que no hay nada más grande, no hay nada que se compare a estar en tu presencia. Quiero ofrecer esta coronilla por el Santo Padre, por los sacerdotes del mundo entero en este jueves sacerdotal, por las vocaciones al ministerio
sacerdotal, a la vida consagrada. Pero quiero ofrecer hoy muy especialmente esta coronilla por los enfermos. Hay tantas personas que nos escriben y que tienen problemas con su salud. Que permítanme en esta tarde unirme a su intención y ofrecer esta coronilla por su salud, por la paz del mundo, por los damnificados del invierno, por los que sufren, por ti y por mí. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Creo en Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos, y al tercer día resucitó de entre los muertos, subió a los cielos, está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Desde allí ha de venir a juzgar a los vivos y a los muertos. Creo en el Espíritu Santo, la Santa Iglesia Católica, la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén. Eterno Padre, te ofrecemos el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en expiación por nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Eterno Padre, te ofrecemos el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en expiación por nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Eterno Padre, te ofrecemos el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en expiación por nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión,
Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Eterno Padre, te ofrecemos el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en expiación por nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Eterno Padre, te ofrecemos el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en expiación por nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal. Ten piedad de nosotros y del mundo entero. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal. Ten piedad de nosotros y del mundo entero. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal. Ten piedad de nosotros y del mundo entero. Oh sangre y agua que brotaste del Sagrado Corazón de Jesús, como una fuente inagotable de misericordia para nosotros. En ti confío. Qué bien se está aquí, Jesús. Qué bien se está aquí. En tu presencia donde nos sentimos amados. A veces el mundo nos rechaza. A veces hay personas que nos rechazan. Y eso hace que el corazón duela. Pero tú siempre nos acoges. Tú siempre nos recibes. Incluso podemos habernos equivocado, haberte ofendido, y siempre estás aquí para nosotros. No hay amor más grande que el tuyo, Jesús. No hay amor más grande que el tuyo, y por eso no hay un lugar donde podamos estar mejor que en tu presencia, donde el amor es puro, es real, es cercano. Donde el amor está por encima de mi debilidad, donde el amor está por encima de mi pequeñez, donde el amor está por encima de mis dudas, de mis luchas, de mi enfermedad, de mi tristeza. Donde tu amor es más grande que mi soledad. Qué bien se está aquí, Jesús. Qué bien se está aquí. Quiero estar siempre, Señor, sintiéndome amado por ti, aconsejado por ti, iluminado por tu luz. Tómame de la mano, Jesús, y no me sueltes. Toma mi mano, Señor, yo tomo la tuya. No quiero soltarme. Porque si me suelto,
daré cabida a pensamientos que sé que no me hacen bien. Tomaré decisiones equivocadas. Caminaré sendas de oscuridad. Tómame de la mano, Señor, y guíame. Caminemos juntos. Caminemos juntos. Caminemos juntos, Jesús. Caminemos juntos. Porque el camino a veces se hace empinado. Porque el camino a veces se hace largo. Porque el camino se hace difícil. Y si no hay mejor compañía que la tuya, y si no hay amor más grande que el tuyo, pues es fácil, es simple. No quiero alejarme de ti. No quiero alejarme de ti. No puedo alejarme de ti. Porque tu gracia es más grande que mi debilidad. Tu presencia, Señor, ilumina mi corazón. Tu presencia, Señor, ilumina mi mente. Caminemos juntos. Caminemos juntos. Déjame tomarte de mi mano y toma tú la mía. Y caminemos juntos. Porque no quiero perderme. Porque no quiero una vida llena de amargura y de tristeza. Porque no quiero más oscuridad en mi existencia. Porque no quiero más pecado. Porque no quiero más malas decisiones. Porque no quiero más rencor en mi corazón. Porque no quiero seguir viviendo con esta rabia y esta frustración. Porque no quiero seguir viviendo con estos malos pensamientos que me atormentan. Porque no quiero seguir viviendo de error en error. Toma mi mano y yo tomo la tuya. Caminemos juntos, Jesús. Y estoy seguro, convencido, de que todo será diferente. Ven, toma mi mano, llévame hasta donde encuentre paz este corazón. Ven, toma mi mano, lleva mi alma, que a tu lado quiero estar. Ven, toma mi mano, llévame hasta donde encuentre paz este corazón. Ven, toma mi mano, lleva mi alma, que a tu lado quiero estar, oh Señor. Toma mi mano, Jesús, y muéstrame el camino. Si te sientes solo o sola, dile a Jesús en esta tarde, toma mi mano. Si estás enfermo o enferma, dile a Jesús, Señor, toma mi mano. Si tienes intenciones, anhelos, sueños, dile a Jesús, toma mi mano. Si hoy estás triste por alguna razón, dile a Jesús, toma mi mano. O si todo está bien, y hoy ha sido un día tranquilo, un día normal, también dile a Jesús, toma mi mano. Porque no solo pedimos la ayuda del cielo cuando estamos mal, porque no solo agradecemos cuando estamos bien. En la cotidianidad de nuestra vida, en nuestro caminar, sobre todo en nuestro caminar día a día, necesitamos de tu presencia, de tu ayuda, Jesús. Así que independientemente de la situación que estés viviendo hoy, esta oración es válida para ti y para mí. Toma mi mano, Jesús, toma mi mano. Que este canto se vuelva oración. Toma mi mano, Jesús, toma mi mano. Ven, toma mi mano,
Llévame hasta donde encuentre paz este corazón. Ven, toma mi mano. Lleva mi alma, que a tu lado quiero estar. Ven, toma mi mano. Llévame hasta donde encuentre paz este corazón. Ven, toma mi mano. Lleva mi alma, que a tu lado quiero estar, oh Señor. Gracias, Jesús. Gracias por tu compañía. Gracias por estar siempre aquí para nosotros. Qué fácil es orar cuando estás cerca. Y siempre estás cerca. Qué bien se está aquí, en tu presencia. Qué agradable, Señor, es contemplarte en la hostia donde estás vivo, donde tu presencia es real. Eres tú, Jesús. Te adoro y te bendigo. Te exalto. Hoy quiero agradecerte, Señor, porque tu compañía lo es todo. Porque tu compañía lo es todo. Porque tu compañía lo es todo. Hoy te agradezco, te alabo, te ensalzo, te glorifico, mi Señor, mi Dios, mi todo. ¿Cómo no agradecerte? Si siempre estás aquí para mí. Más bien he sido yo el que a veces me alejo. Más bien a veces he sido yo el que me olvido. Pero tú no te olvidas. Tú siempre estás. Tú siempre quieres estar. Quieres estar. Bendito seas, Jesús, por tanto amor, por tu dulce, hermosa y gran compañía. Bendito Dios, bendito Señor. Señor, yo no soy nada. Tú lo eres todo. Me abandono en ti. Señor, yo no soy nada, tú lo eres todo. Me abandono en ti. Señor, yo no soy nada, tú lo eres todo. Me abandono en ti. Ayer, miércoles, tuvimos a las 7 de la noche una bellísima reunión con la red de hermanos. Y me reuní con ellos para contarles que a partir del próximo miércoles tendremos por Zoom, pero también por YouTube, un seminario de oración. Muchos de ustedes nos dicen que quieren aprender a orar, así que vamos a orar juntos. Tendremos una enseñanza, no será muy largo, así que quiero invitarte desde ya todos los miércoles a las 7 de la noche, ya sea por Zoom, ojalá la red de hermanos todos por Zoom, pero también puedes conectarte a través de YouTube. Será un seminario sobre orar, cómo orar, los distintos tipos de oración. Será una oportunidad para crecer espiritualmente. Así que serán noches de bendición a partir del próximo miércoles por YouTube y por Zoom. No te lo puedes perder. Y quiero invitarte hoy. Mateo nos dice, el Evangelio de Mateo nos dice, en palabras de Jesús, que Él estará con nosotros hasta el final de los tiempos. Por eso hoy no recibimos bendición, sino que nos quedamos contemplando su compañía. Hemos dicho, toma mi mano, tómame de la mano y guíame. ¿Qué tal si nos quedamos contemplando su hermosura, agradeciendo su cercanía, agradeciendo su amor? A veces decimos que el que tenga oídos que oiga, yo diría ahora, el que tenga ojos que vea, que aquí está Dios, que aquí está Jesús, a quien adoramos con todas nuestras fuerzas. Qué bien se está aquí en tu presencia.
glorioso por siempre, Señor. Qué bien se está aquí a tu lado, sintiendo tu paz y tu amor. Cuán hermoso eres, Señor. Tú no tienes comparación. Quiero permanecer por siempre en tu amor. Qué bien se está aquí en tu presencia, glorioso por siempre, Señor. Qué bien se está aquí a tu lado, sintiendo tu paz y tu amor. Cuán hermoso eres, Señor. Tú no tienes comparación. Quiero permanecer por siempre en tu amor, con todo mi corazón te adoro, Señor, con todo mi corazón te alabo, Señor. Con todo mi corazón te adoro, Señor. Cuán hermoso eres, Señor. Tú no tienes comparación. Quiero permanecer por siempre en tu amor. Qué bien se está aquí en tu presencia, glorioso por siempre, Señor.